Assalamualaikum. Dek, keluar dulu, Pak. Panas ini, Dek. Kita ini kepanasan. Aduh, kerjasama lah. Dek, minta kerjasama ya, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Diharapkan semuanya dalam keadaan baik, sehat walafiat. Hari ini tanggal 12 April 2021. Merupakan hari terakhir sebelum kita mula di seluruh dunia umat Islam mula menyambut bulan puasa, bulan Ramadan ya. Karena pada hari esok kita sudah mula berpuasa. Hujan guys.
Jadi selamat menyambut bulan Ramadan kepada semua muslimin dan muslimat. Semoga Ramadan kali ini lebih bermakna, lebih beri kebaikan kepada kita semuanya. Jadi guys, hari ini saya mau bercakap sedikit mengenai pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan di beberapa buah lokaliti di Tawau, Sabah. Oke, semalam telah dikuatkuasakan ya satu PKPD di Kampung Muhibah Raya, Tawau. Semalam saya berkesempatan mengikuti satu program pengagihan pakul makanan di kawasan PKPD Kampung Muhibah Raya. Rata-rata yang kita temui penduduk di sana merasa susah hati pun ada, merasa kecewa pun ada, marah sudah tentulah. PKPD itu bos, selain menyekat pergerakan, ianya juga secara langsung lah menyekat sebarang aktiviti kegiatan ekonomi penduduk yang terlibat di situ. Dan ini pastinya menjadi sesuatu yang agak menduga citakan lah kan. Kesian rakyat, kesian penduduk di situ, di sini. Beberapa buah jalan telah ditutup. Memang tak boleh masuk, tak boleh keluar dari kawasan PKPD ya. Di Kampung Muhibah Raya, kawasannya agak luas sedikit. Jadi diharapkan semua penduduk di sana yang terlibat PKPD tabah ya, apapun semua ini dilakukan demi kebaikan kita semua juga ya. Sebab di kawasan Kampung Muhibah Raya terkesan peningkatan kes positif COVID-19 yang dikaitkan dengan klaster masjid. Ya, kita dimaklumkan beberapa orang jemaah masjid yang ada di situ positif COVID-19. Jadi kita terpaksa mengadakan satu PKPD di sana untuk mengurangkan, menyekat penularan virus ini ke kawasan-kawasan yang lain. Jadi sudah pastinya ini bukan kali pertama kita berpuasa dalam keadaan norma baru, kata dia orang itu. Tahun lalu pun kita berpuasa dalam keadaan yang sama seperti ini. Tiada sholat tarawih, tiada bazar Ramadan, dan kita hanya berpuasa lah, menunaikan sholat 5 waktu dan sunat-sunat yang lain di rumah sendiri bersama keluarga. Dan sudah semestinya ianya mempunyai nilai-nilai pengalaman sendiri yang tersendiri. Jembos, saya sedang menghala ke tempat kerja dan semua tahu PKPD di Tawau telah menyebabkan juga penutupan beberapa buah jalan, juga beberapa sekatan jalan raya itu didirikan
di beberapa kawasan di sini lah, di Bandar Tawau ini. Semestinya kita menjangkakan keadaan seperti ini. Jadi guys, apa hikmah daripada keadaan ini? Kita kena tafsir daripada berbagai sudut. Jika kita terima dari sudut positif, kita akur bahwa ketentuan Allah seperti ini, berkehendakkan kita berpuasa dalam keadaan seperti ini, pastinya ianya lebih dapat kita terima dengan reda, dengan tabah. Sebaliknya apabila kita kaitkan dengan perkara lain, menyiapkan rasa tidak puas hati yang meluap-luap, persepsi yang negatif terhadap tindakan-tindakan seperti ini akan meletakkan kita dalam keadaan stres, tertekan, berprasangka buruk, dan beranggapan negatif terhadap pelaksanaan PKPD. Apabila kita hayati perkara ini, banyak hikmah yang kita boleh perolehi. Sudah semestinya ianya merupakan pengalaman berharga yang boleh dijadikan panduan, iktibar dan pamintangan pada masa-masa akan datang. Pastinya ia lebih mematangkan kita dalam menjalani kehidupan di dunia dalam pelbagai keadaan, kerenah, situasi, dan sebarang kemungkinan. Ramadan dalam keadaan PKPD, PKPP mengajar kita betapa berharganya masa itu, betapa pentingnya kita menjaga kesehatan, betapa pentingnya kita melaksanakan tuntutan-tuntutan agama, terutamanya dalam keadaan apabila kita selesa, apabila kita diberi kesempatan untuk bersujud kepada Allah Ta'ala, berbanding dalam keadaan kita tersekat, susah, dan sebagainya. Ada yang menyatakan puasa tidak boleh bertarawih, tidak boleh bersembahyang di masjid, tidak boleh buat itu ini. Kita terpaksa tidur sajalah. Jika tanggapan sedemikian ada dalam diri kita, kita kena ubah. Ya, Ramadan dalam keadaan normal memberi kita ruang untuk memperbaiki diri, belajar sendiri, ya, memperbaiki ibadah-ibadah yang selama ini agak boleh dikatakan tidak kurang sempurna. Kita boleh perbaiki sendiri. Maksudnya apabila kita melakukan ibadah bersendirian, kita boleh perbaiki, kita boleh telah, kita boleh pikir, kita boleh tengok, kita boleh banding. Dan kesempatan kita bersendiri itu menjadikan kita lebih selesa membentuk diri kita, memperbetulkan di mana kelemahan-kelemahan, kesilapan-kesilapan yang ada dalam kita menjalankan sebarang bentuk ibadah, sama ada ibadah yang wajib maupun ibadah yang sunat. Sekarang saya tersekat di jalan di Bulatan Kuhara, agak panjang bos untuk sampai ke bandar nih, sebab ada satu roadblock di hadapan Jabatan Air Tawau.
Jadi apa yang saya harapkan kepada kepada semua sahabat, rekan, orang-orang yang terkesan oleh pandemi COVID-19 yang ketika ini melanda lagi, bersabar, bertabah, dan jangan lupa berdoa, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menerima bencana ini sebagai ujian yang kita tidak harus gagal mendepaninya, menerimanya dalam pelbagai konsep, pelbagai konteks, persepsi, dan ridho terhadap ketentuannya. Jadi guys, di kesempatan ini saya ingin merakamkan ucapan banyak-banyak terima kasih pada semua yang mengenali diri saya, termasuk para subscriber channel saya ini. Terima kasih banyak-banyak. Selamat menjalani ibadah puasa. Dan sudah semestinya saya ingin memohon maaf dari ujung rambut sampai ke tapak kaki, seandainya selama perkenalan kita di alam maya ini maupun yang di luar secara fisikal, saya ada melakukan kesalahan sengaja maupun tidak. Saya ingin mohon maaf, jutaan kemaafan di atas kekhilafan dan kesilapan yang telah saya lakukan. Jadi kita jalani ibadah puasa seperti ditetapkan oleh syarak, oleh agama kita, dengan ikhlas lillahi ta'ala. Mulai esok dan sepertinya malam ini sudah mulai bertarawih. Namun apakan daya, boleh digalakkan kita bertarawih di rumah masing-masing, ya, bawa anak-anak, bawa istri dan keluarga yang lain. Kita buat sikit-sikit benda apa, di samping sebagai ibadah yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang juga sebagai pengajaran pendidikan kepada diri kita dan juga ahli keluarga kita yang lain. Jadi guys, itu sajalah. Macam saya pening pula dalam keadaan jam. Semoga apapun yang akan kita lakukan dan sedang kita lakukan pada hari ini mendapat rahmat, ridho, dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu sekian, sehingga berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.